Welcome to my YouTube channel. So today we are going to learn homophones. අද අපි ඉගෙන ගන්නේ homophones ගැන. මොනවද මේ homophones කියන්නේ? Homophones කියන්නේ it has same sound, we pronounce the word alike, the sound is alike, but it has completely different meanings. එක වගේ ඇහෙනවා, එක වගේ ප්‍රොනවුන්ස් කරනවා. අපි සමහර වෙලාවට වැරදි විදිහට ලියන්නත් පාවිච්චි කරනවා. හැබැයි මේවා ස්පෙලින්ග්ස් වෙනස් සහ තේරුම වෙනස්. So same sound, same pronunciation, but completely different meaning words are called homophones. ඒවට තමයි කියන්නේ homophones කියලා. අපි බලමු උදාහරණ කීපයක් homophones කියන්නේ මොනවද කියලා. So number one is die. Die. This dye is මැරෙනවා and this dye is paint. It's a color. එතකොට බලන්න spellings වෙනස් but pronunciation same but two different meanings. And the second one is scent. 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 බලන්න මම තේරුම දානවා මේ scent එකයි මේ scent එකේ වෙනස මොකද්ද කියලා. And the next homophone is eight. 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 ගොඩක් අය අටට eight කියලා කියනව නැහැ. අපි අටට eight කියලා නෙවෙයි කියන්නේ අපි කියන්නේ eight කියලා. Eight, eight. And the next homophone is hair. Hair. කොණ්ඩේ හාවල්. පටලව ගන්න එපා. And the next homophone is bear. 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 Look at the meanings below, right? And the next homophone is pair. Pair. So go through the meanings and remember the spellings. And the next homophone is, what is it? ඔන්න ගොඩක් අය මේක වැරදියට ප්‍රොනවුන්ස් කරනවා. Wait, wait. රැඳී සිටිනවට සමහරු කියනවා wait, wait. එහෙම කියනවා. එහෙම නෙමෙයි අපි කියන්නේ රැඳී සිටිනවට wait, බර. ඒකටත් අපි කියන්නේ weight. Wait නෙමෙයි, it's weight. And the next homophone is our, our. Here our H is silent and our means අපේ. එතන H අකුර hour කියලා එහෙම pronounce කරන්නේ නෑ. It is pronounced as our. Right? And I'll tell you one more homophones. My homophone is ඔන්න ළමයි ලියන තැන් වල පටලවනවා. මට ගොඩක් හම්බ වෙන හින්දා කියන්නේ meat, meet, meat, M E A T meat, mass, M double E T meet ඇවිල්ලා මුණ ගැහෙනවා. එතකොට I will meet you කියලා එහෙම අර මස් කරනවා එහෙම පටලවන්න එපා. ගොඩක් ළමයි ඕක ස්පෙලින් එකක් විදිහට යනවා. Right? So these are called homophones. මේවට කියන්නේ homophones කියලා. Same sound, same pronunciation, but different spellings and different meanings. එහෙනම් අපි තවත් lesson එකකින් හම්බ වෙමු. මේ වගේ පොඩි පොඩි වැරදි අපි ඉක්මනින් හදාගමු. So subscribe my channel, like my video. So if you have any lessons to know, just comment me in the comment section. I'm there to help you and I'm really happy to help you if you have any difficult lessons to get to know from me. So have a nice day, stay blessed. Bye bye.